9760 áhorfendur. Við erum notið tækifæri hér og minn ykkur á leikinn hjá landsliðinu síðan leikur sem á YouTube á morgun hér í Laugardalnum gegn Dönum og leikurinn hefst klukkan 16:15. Eftirtaldir aðila eru í Dönum að fáa sín Dönum, Coca-Cola, Æslandi, Íslandska getröði, Landsbankinn og N1. Íslandska landsliðin leikur gegn Dönum á RR.